ver. Ya acabó. Una. Portero. Tú, tú, tú. Ahí está, ahí está. Ahí está. Nada, nada. Lo mete Pablo, ya lo verás. Ahí sí. Pablo, Pablo. ¡Ah, Pablo! Ahí está el gol, ahí está el gol. Ahí está el gol.